Be mae'r meddyg yn ddweud? Mae o'n dweud bod pob peth yn iawn. Be mae'r staff yn ddweud? Maen nhw'n dweud bydd yna broblem fory. Be mae'r dyn yn ddweud? Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Be mae'r ddynes yn ddweud? Mae hi'n dweud bod yna broblem ddoe. Be mae'r ffermwyr yn ddweud? Maen nhw'n dweud bod y defed wedi marw. Be mae'r heddlu'n ddweud? Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Be mae John yn ddweud? Mae o'n dweud mai Cymro ydi'r rheolwr. Be mae Tina'n ddweud? Mae hi'n dweud bod hi'n bwrw glaw ddoe. Be mae'r ysgrifenyddes yn dweud? Mae hi'n dweud bydd y llythyr ar y ddesg. Be mae Max yn dweud? Mae o'n dweud mai cyffur ydi cariad. Be mae dyn y tywydd yn ddweud? Mae o'n dweud bys yn syniad da iawn. Be mae'r meddyg yn ddweud? Mae o'n dweud bod pob peth yn iawn. Be mae'r staff yn ddweud? Maen nhw'n dweud bydd yna broblem fory. Be mae'r dyn yn ddweud? Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Be mae'r ddynes yn ddweud? Mae hi'n dweud bod yna broblem ddoe. Be mae'r ffermwyr yn ddweud? Maen nhw'n dweud bod y defed wedi marw. Be mae'r heddlu'n ddweud? Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Be mae John yn ddweud? Mae o'n dweud mai Cymro ydi'r rheolwr. Be mae Tina'n ddweud? Mae hi'n dweud bod hi'n bwrw glaw ddoe. Be mae'r ysgrifenyddes yn dweud? Mae hi'n dweud bydd y llythyr ar y ddesg. Be mae Max yn dweud? Mae o'n dweud mai cyffur ydi cariad. Be mae dyn y tywydd yn ddweud? Mae o'n dweud bys yn syniad da iawn.